satyeba yacaba nguDisemba nyhani kuyadisembeka. Hey madoda naloo nto ke lo ungayibambi ifowuni ke. Hayibo Ndela shamsap skim sam man. Hey Fondini hamba ndiyakhumbula ihlo awusafoni nofowuna lo ngoku. Airtime ehamtha nam ndayazi ke xa izezitsuku ukuba kuyathanda banzima kakusondele kube bunandi. Hey Fondini umenjani apho? Yho hayi tyebile kweli cala apha eFirst Plus. Hayi ndindi andiyazi noba mandiye kowu. Qha kukho imigudu emithathu endinestori yayo uba nakanjani andiyiphosiwe. And ngaske ndiyofaka i-excuse emakwabo uba bazayikhupha ngedate eyi-1 ndithi asebliefman makabani suyikhupha kule ikhuphe ngomso isiyazi uba siyimamela kakhe into zizenzeke kakhe ihlo. Yho andinoya kulowo lo mani ukuthi qho ke senza umsebenzi athi inkomo ibhityile andinoya. Yo mntana manje abapapaloni abakuloka paloni. Lantwana imbi gqithi manihlala apha ezantsi apha ngoko my friend. Nantsi nemilenze ebhondi ngathi lirostile. Ndiyapha kuyo yo uyandithanda umama phaa and bendimemile. Ndipha yho qha ngaske ingagilani nalo ke ngoku kale nto kaZuku. Uzawuza kweli cala. Hayi namsebenzi ke ihlo. Hayi kodwa andiyi kulo apha ungandijonga. Andiyisebenza umsebenzi mna phaa. Kaloku ihlo uyayazi mna andihambi inkomo kuthiwa inkomo engaseliyo. Hayi ndiyothini apha. Hayi andizihambi into ezingaseliyo mna neento ezibhityileyo. Kodwa ufike phaa leyithi naba bayaziculela banxilile beyifemeli batyiwa butywala bebengakhuphi. So ke ihlo uyabiyaleqa ne so uzaphinda ndikubone mantakam. So ke ihlo. Hey time. Yo. Ubona kosinqisi time? Mna hayi ndiyalo kasinqisi ngibona yonke le. Uyakosinqisi ndongo. Unyuka idongo utywala time. Hayi ndiyeka bonke mna le lapha erini. Usinqisi. Fondini. Kosinqisi uthi unyuka idongo. Hayi usinqisi apha ezithomi yakho. Time. Fondini uyintoni kaloku wena? Usinqisi yimani kaloku yena ngoku. Wena mos usengu-4-1. So uzawungena njani uyothini phaa wena? Kaloku time ndingayange sothini kungenxa yakho. Okuthi ubeka imali unyaka wonke. Jonga ukuba ndihanga. Ubhanxekile. Ubekelwe ndini imali. Mna ndazolusa kwedini. Mna kusuppose nawe uyayipeya i-T70. Uyabona eza T70 uqala konyaka babuzibekile ugcina utye eza R20. Ngekudala unayo le ntuka ibhruko yobukrwala. Mna ndaphuma ngenyawo. Xela loo nto apha. Sukelwa yintwana kwakusasa apha.